El viento conoce mi nombre, es la historia de dos personas. Uno es un niño de seis años que en 1938 tiene que salir de Austria para escapar de los nazis. Sus padres se separan de él, lo ponen en un tren y lo mandan a Inglaterra. Ese niño nunca volverá a ver a su familia. Todos perecen en el holocausto. 80 años más tarde, este hombre se encuentra con una niñita del Salvador, Anita, que vive una situación similar a la que le tocó a él. Casi a la misma edad, ella también es separada de su madre por otras circunstancias. Es una historia que se repite en la humanidad, la historia del dolor, de la tragedia, de la separación. Pero mi libro se enfoca más que nada en el coraje, el amor y la solidaridad de tanta gente que trabaja por ayudar a quienes están sufriendo estas situaciones de alto riesgo. La inmigración, el asilo político, los refugiados, es una historia universal hoy día. Y si podemos contactarnos a nivel de corazón con Samuel, ese viejo de 86 años, y Anita, esa niñita de 7, creo que hemos podido contactarnos también con la inmensa mayoría de gente que sufre una situación similar.